Нохчийчоь цкъа а хилла яц похӀманчийн къоьлла йолуш. Карарчу хенахь вайна дика вевзаш волчу журналистан, яздархочун, Нохчийн Республикан хьакъ волчу журналистан, культурин хьакъ волчу белхалочун Кусаев Ӏадизан 90 шо кхачаран хьокъехь, Соьлжа-ГӀалахь Айдамиров Абузаран цӀарах йолчу къоман библиотекехь дӀадаьхьира юбилейни цхьаьнакхетар. Кхузахь дакъалоцуш гулбеллера нохчийн къоман интеллигенцин, республикан тайп-тайпанчу учрежденийн, шуьйрачу хаамийн гӀирсийн векалш, юбиляран гергара нах, иштта кхин берш а. КӀеззиг хан яц Кусаев Ӏадиз нохчийн литературехь, журналистикехь йоккхачу эвсараллица болх беш волу. Цо яздина нохчийн а, оьрсийн а меттанашкахь ткъех сов поэзи, прози, публицистика, литературоведенин книгаш ю. Газетийн, журналийн агӀонаш тӀехь, радиохь, телевиденехь арайиллина цуьнан масех бӀе кегийчу жанрашкахь йолу произведенеш: очеркаш, эссеш, дийцарш, статьяш а. Церан теманаш хуьлура даймохк, ненан мотт, адамал, доттагӀалла, безам, уггаре а адамо еза лоруш йолу мехаллаш. Ӏадиза шен кхолларехь хьахонзийтина агӀо наггахь бина хир яц. Дуьххьара язъян волавелча, оха Ӏадиза тидам бина, са а, са санначеран а. Тхойтахь «Пхьармат» олуш литературни цхьаьнакхетаралла яра, цигахь дакъалоцуш, тӀе Ӏаш волу Абу а вара, тӀе Ӏаш волу Мовсар а вара, кхузахь чохь боцуш волу Яралиев Юсуп вара, ва Абдуллаев Леча вара, Бексултанов Муса вара. Тхо массо а яздан волавелча, кара а вай Ӏадиза баккъал чӀогӀа дукха хенахь дуьйна тхо яздархой долуш гӀарадевлча санна, цига дӀа а дуьгий, оха лелош дерг дош а хеташ, тхоьца передача еш, тхан дог а оьцуш, тхуна юххе лаьттина ву хӀара Ӏадиз. Кхуьнан цхьа дика амал ю, наха дика хӀума яздича хаза а хетара кхунна. Цкъа а и бахьанехь цхьаьнница а вас хилла, дегабаам хилла а вацара, ша хазахетар ца хиллехь. И хӀума а наггахь бен нислуш дац, и чӀогӀа Ӏадизехь долуш ду и амал. Ӏадиз гуттар а вай литературина, вай къомана пайде хилла стаг ву. Дала хьо тхуна дукха вахавойла, Ӏадиз. Поэт санна, журналист санна Ӏадиз вевза, хӀунда аьлча цуьнан книгаш еша, цуьнан байташ еша, цуьнан передачашка ла а дийгӀина, хьежа а хьежа. ТӀаккха тахана суна цунах лаьцна ала лууш дерг синчӀагӀалу махкаца болу безам. Иза а шуна хаам хир ду, делахь а шу чкъуран чӀогӀа цӀийх доьлла хӀума ду и, шаьш махках а деха хьийзина дела, и юха шайна хир бу-бац ца хууш. Цундела и шен мохк, гӀала дукха езарна, юьртара юьрта воьдуш ца хилча, Ӏадиз машен хууш вац бакъдолуш, и уллера вевзачарна массарна хаьа. Оцу тайпана гӀаш хӀора, цо ког ловзаза меттиг яйта я аьлла, шен махках марзо а оьцуш, сиха воцуш воллой, хӀора Ӏуьйранна суна хууш дерг, ша цӀахь еш йолу разминка йоцург, шен хенахь гӀаш воллой балха хьавогӀу шуна. Шен хенахь юха обеде цӀа воьдий, жимма хьелой юха обедера юха вогӀу и, юха 8-9 долуш юха цӀа воьду и, суббота, воскресеньехь балха хьа а вогӀий, кинчик язъеш, ша оцу выходной дийнахь юкъ чубахка бакъо йолчарна юкъ тогӀа аьлла. И къа хьоьгу цо. Дала хӀокху Ӏадиз леринара хьан мел веанчунна и йолий дуьллийла, и Ӏадизе могӀарера нах хӀокху чохь болу. Дала шу Ӏалашдойла, шуна шу даккхий ма-хиллара тӀаьхьа тӀедогӀуш, Дала вайна кхин чкъор гойтийла, мох хада ца хадийта, хӀунда аьлча иза зӀе хадахь, тӀаккха Дала тохарх ду иза шуна ас ца дийцича, суна чул дика хаьа, Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Шен поэтически кхоллараллехь Ӏадизан коьртаниг заманхочун лехамаш бу, цуьнан дегаойланаш гайтар. Оьздангалла ларъярех а, халкъана а, махкана а пайде хилар а, хьаналчу къинхьегамца вахар а. Цуьнан лирически турпалхой даима а хуьлу адамашна а, даймахкана а эшначохь доьналла а, къонахалла а, майралла а гайта кийча. Ӏадиз шела тӀаьхьа кхиийна поэтан а, яздархойн чкъор а вай махкахь гоьбевлла бевзаш бу, цуьнца цхьаьна нохчийн литература хьалаюзуш къахьоьгуш. Дела реза хуьлда шуна, тахана хӀокху белхалой даьхкарна, Ӏадизах лаьцна дийца а, ала а массеран а дукха дешнаш дуйла хаьа суна. Ӏадиз суна а вевза а дукха хан ю шуна. Оха Ӏадиза гӀо динчарах, Мусас ма-баххара, вовзийтинчарах, нахала ваьккхинчарах ву со, шен телевиденехь ша хиларе терра, кегийчу яздархошна, къоначарна гӀо деш вара Ӏадиз даима. Амма кхо уггара суна мехала хеташ, кхо хьехархошна, дешархошна, массарна пайдехь хир йолуш, нохчочун пайдехь хир йолуш ю кхо нохчийн яздархойх лаьцна язйина йолу очеркаш. Уьш оьрсийн маттахь язйина ю, «Писатели Чечни» аьлла. Амма уьш, кхоъ книга араяьлча, юха кхин цхьаъ ерриг юьзна араяьлча, оцу юккъехь Ӏадизах лаьцна язйина хӀума дацара цу юккъехь. Юха аса телефон туьйхира Ӏадизе, Ӏадиз, вукху массо а яздархойх лаьцна яздина ваьллера хьо, хӀинца хьох лаьцна хӀун до вай, яздой вай, хӀума яздина стаг а хӀума а вуй, яц элира хӀокхо. Делахь аса и пхьалта нисдан хьожур ву со, Дала мукъалахь, аса язйийр ю хьуна хьох лаьцна книга аьлла. Иштта «Восхождение на Парнас» аьлла хӀара книга язйина, араяьккхира аса. Ӏадизах лаьцна а хила ма деза, вукху массо а яздархойх лаьцна кхо яздар хилча, хила ца дезара аьлла. ДӀадаханчу бӀешерчохь, 90, 90-чу шерашкахь санна, вай культурехь хилла болу кхиам вай къоман кхин хилла бац. Динарг кӀеззиг хеташ, дерригенна а ша гӀатта веза аьлла дог тешна волуш, халкъан лазаме гӀуллакхна юкъа йихкина ваьхна ву Ӏадиз. Цуьнан кхоллараллин мехала агӀо цо дина гочдарш ду. Поэта нохчийн матте яьхна Пушкинан 20 стихотворени. Иштта Лермонтовн 18 стихотворени а, Есенинан 31, Грибоедовн йиъ произведени. Цо оьрсийн матте гочйина нохчийн 33 поэтан стихаш, тахана а ешархоша пайда оьцуш бу царах. Массара а элира оцу Ӏадизах лаьцна коьрта дешнаш. Ну, уггар коьртаниг ала суна дисна цхьа дика иза, цхьаммо ца олуш дисна иза. Ӏадиз суна вевзар дуккха а ю, массара ма-аллара, 50 шо ду, нисса хӀокху шарахь кхеча. Оцо элира летописец хилла аьлла. Хьажал, вай мохк багийна, мерцина, хӀаллакбина, бохийна дӀабаьккхина, таханлерчу дийнахь я библиотекаш яц вайн, я архиваш, цхьа хӀума яц. И Ӏадиз бахьана долуш дукха хӀума меттахӀоьттина шуна вай. И летописец цо ду хьуна, вайн город Грозных лаьцна, хӀора урам, хӀора переулок меттахӀоттийна цо ду хьуна. ТӀаккха вайн литературах лаьцна дукха хӀумаш яздина тхо. Тхан студенташ, пединститутера студенташ, ша берш аьлча, кхуьнан книгаш йоьшуш бу-кх и 20 книга. Уггар цунна доккха совгӀат, халкъера баркалла, и цо и летописец, и меттахӀоттон ду. И цо ца яздина, кхин язъян стаг вацара шу. Он ушёл бы, всё, больше писать некому, хӀунда аьлча цо шен дагахь дерг юха меттахӀоттийна, шен архивера меттахӀоттийна, и доккха хӀума ду шуна. Со кхузахь ас хӀинца вистхилар я от имени вузовской общественности, от университета говорю. Тхан университетехь преподаватель хир ву. Оцу студенташна ша ваа санна везаш вара ду хьуна, Ӏалам чӀогӀа ду хьуна. Сара дӀакхаьчча меттехь дукха веза и Ӏадиз, Делахь веза бакъволу а ду хьуна. Иштта ву и Ӏадиз ду хьуна. Ӏадиз, хьажал, хьо литературовед хила ца Ӏаш, поэт, писатель хила ца Ӏаш, хьо Ӏилманча ву хьуна ду хьуна, ты хороший учёный, у него понятийное мышление. Оцу тӀехь дика ирс делла ву иза, Дала мукъалахь. Ӏадиз, Дала мукъалахь, вайна кхин а Дала дукха вахор ву ду хьуна. Ӏадиз ваха хьакъ долуш ву ду хьуна. Ӏадиз санна верг вайна оьшуш ву шуна. И великий Джалалиддин Руми бохуш хилла цхьа великий суфи волуш, эвлаяъ хилла, дакъа долуш. Цо яздина ду, цуьнан дешнаш дисна а ду. После смерти не ищите меня в земле сырой, а ищите в сердцах просвещённых людей. Вот в сердцах просвещённых чеченцев Ӏадиз останется навечно. Дела реза хуьлда, Ӏадиз, хьо волуш, хьо тхуна Дала дукха вахойла. Суна вевзачарна, суна воза дуьйна, охшама сан цхьа ирс хилира, оцу Гадаевн биографи язйечу хенахь. Суна яздар яцара, Ӏадиза болх дукха бира, тхойша цхьаьний язйина оцу тӀехь, хьуна уллера сайн и цӀе язъяр суна доккха дозалла ду. Академих болх беш боцучу нахах Ӏадиз санна сих-сиха академи чу вогӀуш, лелочунна бала болуш, тхан цхьа кхиам хилча, цунах воккха вуьйш, эшам хилча, и хала хеташ, кхин цхьа а стаг вац. Мел ша воккха велахь, Ӏадиз тхан цхьа книга араяле хьалха хьа а веана, шена и книжка йитал шена, и книжка шена еза шуна аьлла, тахана чӀагӀо ян Ӏадизан библиотекехь, тхан тхешан библиотекехь чу сов ю тхан книжкаш. ХӀара сийлаллин грамота ю хьуна, яла оха кечйина. ХӀокху тӀехь за огромный вклад в развитие чего аьлча, дукха ийсина оха литературы, поэзии, тӀаккха журналистики, истории, тӀаккха уьш дерриг охьаяздича хӀара агӀо ца тоьхьа аьлла, за огромный вклад в развитие духовной культуры чеченцев аьлла, хӀара сийлаллин грамота тайпа ду охьа. Шайн литературица йолчу юкъаметтигашка хьаьжжина, вай мехкан адамаш тайп-тайпанчу тобанашка доькъуш хилча, похӀме хьехархо, поэт, яздархо Кусаев Ӏадиз царах уггар тоьллачу сий ларамечу тобанан хьалхарчу могӀаре вилла вогӀура. Оцу бакъдолчун тоьшалла дийр долуш нах Ӏаламат дукха бара кху чохь. Ишколаш нохчийн меттан а, литературан а Ӏаматаш тӀехь цуьнан байташ зорба тоьхна ю, хьехархоша а, дешархоша а шуьйра пайда оьцуш. Тахана а баркаллин дешнаш хеза цаьргара. «Этюды о писателях» аьлла рубрика йолуш, «Грозненский рабочий» тӀехь дуьххьара Ӏадиз 35 шо хьалха хилийта-теша, 40 шо хьалха хилийта-теша, суна дага ца догӀу, и этюдаш ара массаза йолу боккха кхаъ хуьлий, уьш вырезка а йой, оцу сайн ишколехь айса берашца беш болчу балха юккъехь, айса хьоьхуш дерг оьрсийн литературелахь а, уроки интегрирования, иштта оцу цхьацца хӀуманаш цӀе техкина царна хӀинца. Делахь хӀетахь аса, айса национальное отделение яьккхина хиларе терра, нохчийн литература сайна езаш хиларе терра, но суна оьрсийн литература бен сахьташ ца делла дела, аса Ӏадиз язъеш йолчу хӀуманах аса хазнех санна пайда эцна, хьехархойн цӀарах, Ӏадиз, Дела реза хуьлийла хьуна, Дала йолийла дуьллийла ахь хьегна долу къа. 65 шо кхочучу хенахь «Ӏадиз Кусаев. Летописец жизни людей искусства» аьлла яздина статья. 2003-чу шарахь дуьххьара араяьлла йолу первый выпуск «Писатели Чечни» юкъахь цо и предислови меттана юкъаяхийтина со чӀогӀа юьхькӀайча а хӀоьттира, боккха кхаъ хилира суна, Дела реза хуьлийла Ӏадиз. Ӏадизан байташ тӀехь даьхна дукха иллеш ду вай артисташа дӀаолуш. Хазахета, заман йохалла да ца довш, тахана а концерташкахь, телерадиоэфирехь уьш вайна хаза аьтто болуш. Уьш ду даймахках, ненах, безамах лаьцна, адамалле а, къинхетаме а, дегакомаьршалле кхойкхуш. Ӏадиз декъала а веш, цунна совгӀатана шайн исбаьхьалла а еш, тахана а баьхкина бу уьш кху цхьаьнакхетаре. Ӏадиз, хӀокху чохь болчара, цхьаболчара элира суна, сайн наха, ахь 20 кинашка яздина боху, вайн халкъана пайденна. Дала ирсе а волуш, могуш а волуш, маьрша а волуш, кхин а 20 кинашка язъяллалц Дала вахар лойла. ХӀара Ӏадиз дешнаш тӀехь ас мукъам бахьана дина цхьа илли ду, и эр ду-кх ас хӀинца. Мича дӀайоьду те бодане буьйса, де доцуш гӀоттучо малха ца къийса, де доцуш гӀоттучо, де доцуш гӀоттучо, де доцуш гӀоттучо малха ца къийса. Кусаев Ӏадис шен дахарехь дукха гӀуллакхаш кхочушдина. Цо эрна ца яхийтина шен доьзткъа шо хан. Цо динчун тӀера дӀа талла а толлуш, керла тулгӀе кегийчара кхоллахьара, нохчийн мотт бевзаш, шайл хьалха мел яздина хӀума ешна а болуш, тӀаккха нохчийн литература вочура яцара. Журналист Газиева Ас шен цхьана статья тӀехь яздинера-кх, цитата: «Нохчийчоь а, цуьнан коьрта шахьар яздархочун чӀогӀа дукха езаш хиларна къеггина тоьшалла до ас. Цундела Кусаев Ӏадизах Соьлжа-ГӀалин илланча ала догӀу. Соьлжа-ГӀале а, цуьнан бахархошка болчу безаман цӀеро хаддаза кийра багош ца хилча, далур доцу гӀуллакхаш ду Ӏадиз динарш». Тахана шу массеран гӀуллакхаш дуй хаьа суна. Массеран цхьацца бахьанаш хир дара шу ца даьхка. Делахь шу даьхкина. Суна мел чӀогӀа хазахета цхьа ден бен вац хууш. Суна чӀогӀа хазахета шу даьхкина. Со лара а лела. Ас соьх мел аьлла дош суна догӀуш, 1 процент делахь а, со воккха веш ву, суна дозалла а ду. кхин дерриг ца дийцича а, Кусаев Ӏадиза а, композитор Шахбулатов Ӏадлана а даьккхина долу Соьлжа-ГӀалах лаьцна илли цу хенахь Буркаев Мовлада гӀардаьккхира. Тахана а и олуш хезча, дегӀе зуз догӀу. Соьналла юккъе а яхана, силсие санна къегина Соьлжа-ГӀала яйча, дукхахболчийн дагалецамашкахь йисна и. Тем боцу бер санна, хьо зибне йолуш ю. КӀуьренца ваьттина, хьо балха йодуш ю. Хьан сийна урамаш сан дега пенаш ду. Сан гӀала туьйранел уьш хаза хеташ бу. Где-то бродит любовь, на свидание идёшь, и газоны цветов, как букеты, несёшь. Вид твоих площадей, скверов, парков милей даже сказки самой для меня, город мой. А забудешься весь ты в объятиях сна, колыбельную песнь шепчет Сунжи волна. И в разлуке домой тороплюсь без сомнений. Я горжусь, город мой, что ты есть на земле. Вай массеран а цӀарах декъала ву Ӏадиз. Дала шераш беркате дойла кхуьнан. КхидӀа а похӀме байташ, говзарш, дагалецаман очеркаш язъян дог иракарахӀоттар а могушалла лаьттийла 150 шарахь. Набарна тевжина, хьо лаьмнийн карахь ю. Буьйцуш деш Соьлжано агана иллеш ду. Хьан бошмаш, майданаш сан дагна хаза ду. Бакъвала сан гӀала даима хала ду. Хьан бошмаш, майданаш сан дагна хаза ду. Бакъвала сан гӀала даима хала ду. Хьан бошмаш, майданаш сан дагна хаза ду. Бакъвала сан гӀала.